Hallelujah. Anongoza sana karibu naye ananitia nguvu baraka za mbingu ninaingoja siku yako ananitia nguvu baraka za mbingu ninaingoja siku yako ni kweli mimi ni wa Mwokozi milele. Wabashije kugira hano mana mugire neza mwambika imbaraga za mwambika ubwiza bwawe ganira na buri wese mana wagaje kirenge ciwe hano mana ntuceceke hari cyo dushaka kukubwira nimugoroba none kubera kukuzugira neza muri byaririmbye neza arabango kera bakwiringiraga bari mu mahoro tugufite mana nza twifuza ndi murengezi ninavyoomba kweli najua wasikia yaliyo mema kwangu najua wayafanya mubikomeye mana uzugaragara asante data kukuzugira neza reka imbaraga zawe n'ubwiza bwawe arusha bigaragara turanezerewe turishimye mana kubikoze izina ryawe rihabwe kubera kuko mana huyo si mgeni Yesu Mwokozi sauti yake nzuri najua inamfungulia Ni Yesu na siku hiyo sitaisahau inamfungulia Hallelujah. Anongoza
mimi wa Mwokozi milele, amenitaja ndugu mpendwa, ananikaribia sina zabibu, ninaingoja ananikaribia sina zabibu, ninaingoja siku yake. Haleluya, haleluya. Kwa ni kweli mimi ni wa Mwokozi. Amen. Nawe yaragutoranije mu bandi, niyo mpamvu uri hano. Yataza kugutoranya sinzi yuri, ariko Imana yageze neza kubera ko yadutoranije. Ikwani mimi ni wa Mwokozi milele, amenitaja ndugu, ananikaribia hari ni mugoroba unaniwe wagufashe hata kurikizwa amategeko y'Getsemani, warunaniwe ariko byari ngombwa byari ngombwa ko agukubise bakora inkoni bakwapisusa bakurega ibinyoma baragushinyagurira kandeke gutinda amasaha arashize. Bagenzi umuturi kwiherezo ya muri ubutayu, turimo gusiganirwa kugera kayo haguruka dufatikanye dusenge gutyo. Yesu zikaliwa
ducuranga igisirimba twumva umuvuga butumwa nishimye utanu ndaguhagarika Mane baho mugisha. Mwikasi twumva ijambo ry'Imana. Banyamugisha n'abana b'Imana. Tayibagikanya. Igirwa mana. Abo bantu amazina yabo yaranditswe. Yamana tiyambarizwa mu gicumbi. Tibaya nuri furi kuye mwihunge. Kema kasa
Wabitaye kusisi bitagiranye kubera yuko umuntu apfuye arabisiba bikaribwa n'undi utarabiruhi cyangwa se inshuti ufata icyo kibazo ugikomeze turangiza duhimbaza Imana bino Bizina rya Yesu handi metite bizafere kubera kuko Satani azarwanya imitima yacu bizafere de goriye namara dufite uwo twamenye bizina rya Yesu garagaze kandi Jenumba bagishwe maide n'uwo Yesu tumela namenye kugira ngo wamana mukure nk'imigwi yose ituma tumva ijambo ryawe humuriza imitima mu ijambo ryawe kiza imitima mu ijambo ryawe kubera kuko ufite ubwo buhanga n'ubwo bushobozi neno la Mungu tamu neno la Mungu tamu neno la Mungu tamu ni tamu sana Haleluya. Ibintu bimeze neza cyane. Nijya jambo kuva mu Nitokana na mama yake kuitwa kwa Samueli mwana wa Elkana kulitokana
na mama yake Ana. Mama Ana. Alipanda Shilo ili aoge. Samueli Mwana wa Elukana. ulitokana Na mama yake Ana. uitwa Kwa Samueli mwana wa Elukana. Ulitokana na mama yake Ana. uitwa Kwa Samueli mwana wa Elukana. Ulitokana na mama yake Ana. mama Alipanda Shilo ili aombe Mungu ampe mtoto. Alipanda Shilo ili aombe Mungu ampe mtoto. Kwa Samueli mwana wa Elukana. Ulitokana na mama yake Ana. Maombi ya imani, maombi baba yangu Mungu anajibu. Maombi ya imani, maombi Mungu anajibu. Maombi ya imani, maombi Mungu anajibu. Maombi ya imani, maombi Mungu anajibu. Maombi Shika!